Duaning sampun asasih beli wénten iriki. Yén tiang puniki rasa baktin titiang ring linggih beli, minab ta wénten kirang beli. Wewengan mangkin beli angayu bagia pisan, Adi. Api sané kaaptiang beli sida kadagingan. Kéwanten, yén kadi puniki kalewihan iriki ring pasraman, Adi. Cang beli makita lakar mabalik ka puri, Adi. Napi malih daging manah titiang beli. Ri sesukat beli wénten iriki ring pasraman nunas ajah ring linggih genah lingsir. Sayan bungah gumanti manah titiang beli atur. Kéwanten duénang pisan katambetan titiang. Adi, nayang singakin. Lintang anut bulakane menyaning gunung. Lintang anut bulakane menyaning gunung. Di sisine pamadaging sarwa asri. Di sisine pamadaging sarwa asri. Kembang asoka sungingini menyanding telengi pelung. Amune miik sumire. Ratu Dwagung, Ratu Dwagung. Ampura titiang, ampura titiang, ampura pisan. Ini. Parekan ini apa? Iya, apa? Nggih. Yén orang nunas pisan. Napi wau titiang orena kenten oren bawang, oren mo. Sampun kenten, jam kenten minyak. Kenapa kok? Ampun kenten nika, ampun ngawin titiang raipun. Aduh, kiji lah, bodoh. Kene, amun tiwas, Bu, yén yang tahu, orang telah ada di nindi. Oke, Dan. Nggih, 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 nggih. Sapuniki nggih, Adi. Manut bisama dina kilingsir ibun beline. Inggih, sampun. Ada kuanangan asasih. Prasida mapikolih, tan mapikolih. Mangda mawali punika puri. Mapan Ida Beli, belen beline. Swaga, swaga. Eh? Hah? Mongkég ija niki? Iya. Ada mongkég main apa, apa? Jani apa? Tiang taluh raga, ilang taluh tiang raga. Dah duosan lawan taluh. Nggih. Taluh apa? Taluh siap. Oh, taluh siap. Bener, bener. Ajak mara, iya keluar ya apa? Lagi sengaja udah apa nih? Makan teping sak. Ratu Dewi. Nggih. Yéning kadi runtuh baos beli sané wau. Pawanengané mangkin beli pacang matulak wali mrika ka puri. Beli pacang nilar titiang piaku. Mawinan sumeken tur maning teges raos beli. Inggih. Mangda sampun beli kimuh lep kene jadi kilingsir. Iring tangkilé kilingsir. I Déwa kal ajak beli ka puri. Bang sida nampingin linggih beli. Manian pinaka murdan jagat, bang prasida nyak cakep palakiran. Titiang ngiringang pamargan beli ka puri sapunika. Wah, tak patut pisan lagi. Sapunapi? Purun matur ring linggihipun titiang. Kemudian, Jam. Inggih, Beli. Yén Déwa tan purun matur, bahaya beli sané matur ring Ida. Yéning gumanti tulus wécan beli ring sikian titiang. Nggih. Titiang gumanti ngiringang kayun beli. Kéwanten. Ngiring sang tangkil Ida Anaké Lingsir riin, mangda puput gumanti bebaosané, Beli. Iya. Durus, Beli. Ayo. Niki kénten. Niki kénten kéngkén? Ida I Beli. Kéngkén. Kurang ajar? Nénten. Mangkin titiang masada mangkin. Tapi sedang titiang napi? Adéng-adéng malu. Iya, jangan tuén, pamekas ring Ida Anaké Lingsir. Manut panemayan, kadi atur titiang sané sampun lintang, mangkin wantah malarapan manah loba titiang matur ring ibu. Napi loban manah titiang? Ajah sampun titiang mapikolih. Benar. Yadiastun tamba durung polih titiang mapinunas tamba. Mana jani né? Unteng manah titiang, yadi mangkin jaga pamitan titiang ring majeng ibu. Jaga iring titiang ka puri. Dinané jani? Inggih. Sing dadi bén puang. Sampunang kénten, duaning panemaya ring Ida Anaké Lingsir di puri. Wantah asasih polih galah, polih pawangan, ampurayang pisan. Yén mula kedah kayun I Déwané, lakar ngajak okan ibuné ka puri, lautang. Kéwala pang Ida ibuné mara kapining Déwané. Pelang pesan nuturin. Adin I Déwané, saja ja suba bajang, kéwala palaksanan yén cara nacening. Kéngkén ja katut dini ditu di purin ceningé. Kéto, Rin. Iya. Yén ini, sing lekat ibuné dini. Yén ini punika sampunang sumanangsaya. Wénten pangabih, wénten panyeroan makuéh pisan, titiang taler kantun mlajahang déwék, Ibu. Ibu. Nunas lugra matur sisip titiang, Ibu. Tan urungané mangkin titiang pacang nilar pasraman nilar angan ibuné. Mangda becik Ibu jenek iriki ring pasraman, Ibu. Pinunas titiang. Sampunang Ibu lali ring sikian titiang, Ibu. Yén depang té kayun Ibu nini, rasa baat saja Ibu lakar nglepas Ida. Kéwala kudiang men. Nak suba wanang adiné lakar ngalih rabi ngiring belin Ida. Yén loba té saja Ibu, Ibu sing lakar ngemang I Déwa lakar temu. Menapi tiang mené. Lautang-lautang I Déwa majalan. Kéwala pang Ida Ibu kapin ragané Déwané. Da pesan. Tinak tanduk I Déwané dini di pasraman, aba kemu ka puri. Kéngkén ja orahina. Kéngkén ja pedana kapin Ida Beli, belin I Déwané. Totang, da I Déwa nglawan-nglawan. Inggih, Ibu. Dumugi prasida kadagingan gumanti runtuh baos ibuné sané wau. Kéwanten, sadurung titiang pacang nilar pasraman, lugrayang riin titiang pacang ngrastiti bakti rika ring pabrajan. Titiang pacang nglungsur mapamit dumun, Ibu. Mautama pesan kayun I Déwané. Lan bareng-bareng ngastiti bakti ring Ida Sang Hyang Pramakawi. Pang landuh, pang melah pajalan I Déwa. Inggih, pamekas. Sapunapi? Sapunapi niki? Nggih, titiang. Manian yén ada galah, saget suba pragat tulak balik gelah di puri. Rikala ditu gelah lakar mawali mai. Maksudnya kan jagi suba pamit. Hah? Lah, istilah, kénten, kénten, makta jauh mané, makta jauh mané. Silakan lakar ngiringang ya. Di jadi ke puri dadi. Niki, ngiring yang siki. Oh. Ngiring, ngiring. Bal, bal. Jangan ilang panananya. Eh, taluh, taluh cang uliang, ah. Hah? Taluh apa uliang? Cang lablab taluh nyi, nyemak taluh. Iya, nang mula tiang lah tuh. Ya ada. Melah ngajak nyaman, nah, di pamapan, nah. Di sini kita berjalan jatuh tadi. Ada nu kencang. Bibi, lah, ini gelas. Inggih, jalan sampun. Hah? Mulai dari makin. Iring, itu lagi lingsir. Baik, Pak. Tunas sija, Pak, selamat nyawanya. Maka di tengah alas. Déwagung, yén nénten iwang antuk titiang matur, puniki wantah sampun wewidangan jagat puniki amerta wana, Ratu Déwagung. Ajahan pamargi ini. Nang tegalé. Nah. Nang melang. Yatna, yatna, cai di tengah alasé. Inggih, inggih. Sawiréh liu ané madan buron sarwa mangsa. Inggih. Pang sing kakenénin pancabaya. Déwagung. Sajawaning to, Paman. Inggih. Yén sing pelih ban gelah naga, ni pempatan agung suba ked naga jalan. Niki gumanti sané ruruh titiang, napi mawinan titiang ruruh sané kabaos catur pata désa. Nah, yén dini jani sida Paman ajak gelah masang sesirep guna-guna pangasih itu. Sinah. Anak keling kelod, sinah kal mai lakona. Ling kaja kal mai lakona. Musikian ring genah puniki. Sesing-singé sinah sida kal mapikolih pajalan gelah ajak paman ajak pajalan. Sampun kamanah titiang indik punika. Duaning sané puniki kula titiang petapanipun nika kawa, Ratu Déwagung. Lah, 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 jadi. Terus, terus, terus. Lanjut lagi, Paman. Jani cai ngin yatna-yatna. Sawiréh ritatkala bapa macang sesirep, pang sing ada ané nepukin. Inggih, inggih. Terus. Cai padaoné, campak anginé. Oh, gitu. Beli ada anak, beli kangin, cai nyamak. Ya. Kau, cai nyamak. Aduh, ada kelod. Ya, ada kelod nih, Kak. Men nyaman ci Pétruk ja. Oh, di perhatian, kocap. Parekané Pétruk kan wénten. Nih, Bang Yang ampun malih bes. Oh, di, yo, ngapa-ngapa ya teka. Nggih, nggih. Mula kéné kén pajalan ya. Yén kadi punika Bang Yang titiang mangkin pacang masang sesirep. Nah, terus yang Paman. No, kamu awasin. Irika. On, ayo, ayo, ayo. Yén itu mencari ini. Ngoyong lu, Paman. Ada anak, sugro. Wénten anak liwat. Ada liwat. Nggih. Ya, lain. Oh, ada. Dia ngumpul-ngumpul tuh kan. Mulai, mulai. Kosongan, kosongan. Masios sang sima kadi mangkin. Iya, gumi, Paman. Disubané Paman nyidang mamasang sesirep ini. Ius gumi lén rasa kekenapan gelah. Bagong. Sabinaning manusa sané lintang puniki. Yadian kabaos gumatat gumitet, yén ten sida kadi mangkin kabaos rep sirep ngeb maling ngeb pukul tungkul. Sampunang titiang kawaos, iya Gung Ratu. Mangkin, mangkin pun. Oh, oh, oh. Lelasan, lelasan. Oh, nah. Wasing. Pulas ke dini. Oh. Yang pulas. Pulas ipun nak menjemuh. Ah. Jelema saja anda cai cang. Paman. Inggih. Jadi kene. Nggih, cai nggih. Para tadan. Palungguh Cokor Dewa, mangda singgih rerehane kepantos. Bener. Inggih. Yen kanti raga dini linang-linang, sinah. Jadi ketara. Ketara pejalan. Lan masih ingat apa malu? Intip, kawinan intip. Pet Prade suba nyak sida kena, ditu mara lan jagi-jagi. Nggih. Mai, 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 mai. Terus, sing ngidang, sing ngidang, paman gini. Durus, Bli Agung. Nggih, leres. Wénten napi ya? Duh, dados sapuniki titiang, Bli. Titiang. Nggih. Titiang. Titiang, titiang kiat pisan, Bli. Bli. Masyarakat mau ide mau gitu ya. Ngiring, ngiring, ngiring. Nah, kayak gini, Pol. Aduh, si Bulas, Sang Bulas. Adi konyang kéné ya. Wéh, yén kiap, oh, yapel barengin. Sing nyidang. Adi sing nyidang? Bangun sing nyidang. Ya ben ngalih, anu, amul ben. Anu, kiap atau dia nak biasa bulan majujuk. Yé, mah blekas malah anu, Bang. Halo, selamat pulas. Yé, niki, aduh. Aduh. Tidurlah. Aduh. Tidurlah ya. Aduh. Lagau. Sing tawang kulit alus sing. Wéh. Né jelema pules né. Wéh. Adi misi pules angkok-angkok dia. Soleh. Andalkan barangnya nasi bulat nih. Boleh, Paman. Oh, pules. Banis. Sami geni. Nggih, nggih. Mangkin, mangkin, mun niki jelema napi ogoh-ogoh? Betau. Ogoh-ogoh. Yan pules, pules, nah. Betawang nak kiap betau. Aduh, nak pules bungut ngomong. Ipit, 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 ipit. Ipit. Tadi kiri, Paman. Sapunapi antuk mangkin? Anike raja niki. Adi, beda, Adi. Bareng iki kepulesané. Aling-aling nuntune. Wadah. Ini ngundang nih. Jelema sajan, San. Jelema sing lapet teman kene. Di center pules. Ah, center. Center. Jelema sajan, San. Jadi kene, Paman. Inggih. Mapan suba sida jani mapikolih pajalan pamane, pajalan gelah. Lan jadi. Demak ni mangda kagingsirang saking iriki. Bener ni utaman jadi. Kal sida pebang yadi. Inggih. Yen sing beli bagla ni putra Merta Buana ni, Paman. Waduh, kadi baos Paduka Cokor Dewa, Ratu Dewa. Lurus, lurus, lurus. Lan, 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 jadi. Lauk, barang lauk. Lauk. Napi? Ningting niki? Ningting. Waduh. Dwagung, Dwagung. Ané luh gejag, Dwagung. Dang luh ni mula dia syarat nang gelah. Niki, wih, jegég ni, Gusti luh niki. Kapan coba kéné sedang luh jelema soléh-soléh. Nggih. Ni jadi gelah né patut gelang né jadi. Nggih, durus, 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 durus. Durus kéné. Dong, no, nak ratu ngarsang nggih. Cai dadi dia gelah raja né, Non. Api raja nak ratu nganu, kemudian nitah ninting. Jelema sajan san, cai parekan cai ninting binjep ratu kan gelah. Yén kéné kan carikan titiang ratu ngampilang né. Wéh, nak ngapa kan? Nah, mangkin kéné. Hah? Ya kan? Ah, sareng kalih ninting. Mangkéné? Banyanan né kéné dum. Eh? Bagi dua. Udah jelema dum soléh-soléh kan kolot ya. Ratu tiduran jam teh. Woi. Ngajak pesan. Jadi kéné pas saya ngalang bangun né, pang sida syarat gelahé, sida gelah mapikolih né jadi. Ané, ané, sané kénan, sané kénan. Ah, malih pisan atur ya. Hah? Nyanan carikané ampun utang. Titiang cén nunas. Jelema saja tuh. Di kayak tuh, di puri itu kan. Ayo, ayo, di. Ini anak cenik aja dulu. Bangun. Aduh. Eh, luung pulas ya. Eh, ada kuluk ulang bungkak. Ada sing mau gugur ya. Wéh, Ida Putra aja itu nih. Eh, adi makejang ilang. Wagung istri ija idané. Masa raga pulas kuta. Wah, dah. Ampun, adanya rabies ya. Kena rabies. Hei. Ya. Bangun. Apa arak kok? Arak. Arak. Eh. Bangun, bangun. Nah, nih, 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 bo, nih, bo. Pasti nih ngelah seka. Nih, sandraan rasanya nih. Eh, siap. Eh. Ya, kéngkén cak galak-galak kok kéné nih. Iya, apa sih, Dwagung ya? Apa? Dwagung ya aja apa sih? Rencana bulat, cangcin nepuk kenyén, cang. Si pulas. Hah? Cang pulas, ya, sih. Wih, kita ngelekek, cang, takonin. Men nyén takonin? Sing kan soléh dini. Sing lah gerup, ah. Sing lah gerup, ah. Dah, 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 dah galak-galak, nah. Dah galak-galak. Ija, pokoknya aku sih jadi. Ya, Ut. Dia ngaku gitu nak kayak patengan malu. Ada. Dah, nak aja, orangnya cang, cai, cang di lakar masang tempat tidur, sing ngawasin gitu. Tempat tidur ya, kan, maksudnya? Ada nang masang sesirap. Eh? Apa? Masang tempat tidur. Sesirap tuh, jelema. Bener, bener, cang. Mejujuk nih, cang, ngain ulas. Ya, begitu, awasin. Cek, sing tawang, cang. Nyakane mulai, Bang, sing tawang. Oh, ane ngoren ci? Eh, Dwagung cange. Oh, Dwagung ci, dicek dong. Eh, Gusti Patih, ane masang, anu, sesirap, eh. Ah, Dwagung ci, dicek. Eh, di, semulih lah. Ada cang kemo jadi? Hah? Ada cang kemo. Weh, bisa aja ibu ini cok ada adahan kan. Awak bertua-tua. Cang sing nawang. Ah, cak anu bener. Eh, eh. Dini benang saja. Wih, wih, wih. Di pempatan bedaja. Wih. Madanang pertimo, wah, awaké pang lah umahé to. Wih. Si dot mati apa kéngkén? Dot mati apa hidup? Hidup, Bang, cang. Oh, patungnya. Oh, gitu. Ajak cang alih. Nah, main. Ah, awak bagus. Bé mani bang arak duang. Ah, yén kéto, mai ajak ko, kamu kuring tungtang. Kucing cang di ditu, Bu. Oh, di ditu, Nah, kucing cang nak dot ke dorong istri, Bang. Oke. Saya ngomong apa adanya. Wah, cai peta kan, cai. Ada ngomong. Ada ngomong. Ayo kita ke sana. Nah, mai, aku ambil kucing cang. Oh. Ada enak. Ada yang sing kuat berjalan, patut jajak. Ngalih. Malah sing berjalan. Ini. Agak dia. Mai. Agak dia. Bye, bye, boy. Mama keluar hidup. Mara maan matakon, né suba koné ancak-ancak. Banyu biru. Mangkin, mangkin tunggu. Titiang ngatasin tunggu istriné. Ah, Kakak. Sing dadi ngawak-ngawak itu. Sira, Kak, Kak, nang dija? Né bapa ja uling di Merta Buana. Aduh. Beneh né banyu biru né. Inggih, inggih, niki pasraman banyu biru. Nika ada istri sané iring titiang wau. Ampura titiang, titiang ten uning. Manah Pak Yang Puja niki. Benyur, baby. Baby, pangabih dué. Paman. Nu paman inget marep kapining gelah. Kéwala gelah masa-masa masih kapin paukudan paman. Paman, paman werda. Saking Merta Buana. Niki saking bos, wau titiang dados marasa inget. Inget kapining gelah. Boya Palungguh Déwa Sri dumun ritatkala ulaka irika ring napi wastané Ratna Buana. Inggih, inggih, patut, patut. Sing lempas kapinatur pamané. Kéwala suéca Ida Sang Hyang Pramakawi. Inggih. Wit sangkaning Agung Waringin Sungsang. Paman inget sih. Kéngkén kadi rasa parilaksanan yéné kapin Ida Beli Agung. Tugas Ida nu nyeneng. Kanti lantas gelah mai kampih dini ngempi di pasraman. Piragi titiang indik wogé rika ring rapi nawastana Ratna Buana. Beneh, Paman. Sakémaon indik kawéntenan Palungguh. Sing Paman nawang, dija gelah. Inggih, inggih. Tumbén jani Paman tangkil mai ka pasraman. Inggih, inggih, inggih. Men tetujon Pamané. Asapuniki, Ratu Dosri. Titiang ja kauntus antuk Ida Dwagung Biang pramina irika ring Merta Buana. Utusé puniki jagi pacang ngetut uri pamargin putran-putran Ida makakalih. Siki Ida Wira Darma. Né kakalih nika Wira Jaya. Asapunika. Napi? Paman. Tiga. Sing nyanang Paman semenang saya. Inggih. Mara dipuang Gustin Pamané mapamit ling dini. Oh, polih tangkil. Bener, Nunas saja dini abulan makeloné Paman. Buina Paman da pedas nawang. Gustin Paman, pianak gelah, putran gelah. Suba kamu ajaka masih ka puri. Jangkep alakira. Sampun ngambil rabi driki, sampun mawali budal ka purian, sapunika nggih. Kéwala lén dadi tleteg gelah, Paman. Inggih, inggih. Prajani gelah inget kapining I Cening ajak dadua. Sangsaya dadi kayun gelahé, Paman. Kéngkén mirib pajalanné nika ka puri. Jeg sing luung-luung sirep gelah uling di puan, Paman. Inggih, yén indik punika, bénjang mapamit titiang, napi malih bos-bos yén titiang mapamit ring ajeng, ten titiang malih ngruruh niki, asapunapi ya pamargin Ida, santukan kantos titiang ningalin puriné rika ring Mertabuana, nika durung rauh nika ring Mertabuana. Nah, suba di puan mapamit dini uling pasraman. Bibi. Sapunapi nggih, patut saking bibi sané, dos cerita. Sané kekalih, Ratu. Éngkén, Paman? Punika pamargin Idané jagi pacang ngrereh dukun, ngrereh balian, asapunika. Santukan rakané sané pinih duur punika sungkan. Sungkan rahat. Inggih. Nika makawinan mumpung titiang prasida rauh iriki ring ancak-ancak Banyu Biru. Tangkil ring Darisi yén kapinih wénten ring pasraman. Pasraman. Paman. Titiang. Sedeng ngelah pesan, Paman. Teka Paman tangkil mai ka pasraman, né mirib suba jodo adané, Paman. Di pasraman ada tamu pang Paman pedas nawang. Né madan Manik Kilat Bumi. Duh, anggon. Pinaka tamu I Cening Bagus, paéngal ya seger jati mula kéto ya. Titiang sané mangkin, Ratu, mumpung tangkil para pangabih druéné. Asapuniki, yén asapunika, Ratu Déwagung. Titiang cutet matur ring Ning Sri, mangda prasida kapaica ring sikian titiang, titiang jagi pacang nunut mrika ka Nah, ya, bareng-bareng tangkil ka pasraman. Oh, rika nunas ica sareng. Inggih, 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 inggih.